Ibn Qayyim sebut, dia kata adalah mudah untuk kalau kita nak kawal diri kita daripada kita nak ubah tabiat itu, kita ubah cara kita fikir, lintasan hati kita. Yang itu mudah kita nak kawal daripada kita nak kawal tabiat kita. Tapi sebenarnya very beginning, grassroots. Jangan bagi ruang langsung. Ya, saya kadang-kadang nyakit lah kan. Sekarang ni WhatsApp ni dengan apa semua-semua dah sebutlah. Dengan media sosial yang ada hari ini, 24 jam. Ya, either kita nak cuba kita nak tidur atau tak nak tidur. Ya, saya lagi sampai ada somebody from Singapore saya ada kebetulan WhatsApp, tanya soalan jawab kan, macam balai-balai bantuan sampai pukul 2.30 pagi, hampir pukul 3 pagi baru tidur. Saya pun tak sedar, dia tanya soalan, tanya-tanya. Dia kata terima kasih Ustaz, last one more. If you don't mind tambah satu lagi. Dia macam tu. Dia kata last one kita pun seronok lah kan, pukul 12 malam. Ada satu lagi nak tambah sikit. If you don't mind, I ask you one more thing. Itu macam nak waktu main kan. Akhirnya tengok sampai 2.30 pagi, 3 pagi. Ni bahana media sosial. But if you have a discipline, balik kepada disiplin kita. Ya, sama my friends, balik rumah tutup handphone. Yang paling haru dan biru, kerja dengan jabatan-jabatan agama, lepas pukul 5 tutup handphone. Orang ada masalah telefon, mu'alaf ada masalah telefon, handphone pula tutup. Jadi nak pergi mana? Nak pergi balik ke gereja ke, pergi balik ke Alung ke Palung ke, ni. This is actually causing some problem lah kan. But ada kebaikannya. And I have seen some people also, and bila habis office hour, dia punya suara, tone suara pun berubah. Even ladies, kadang-kadang kita terpanggil atas memanggil mereka atas apa urusan pun, cara jawab lain. Kalau dekat office dia boleh cakap, yes, good morning, can I help you? Kalau petang lepas kerja, yes, pakai lubayu, pariwan. Bagailah, itu cara Islam anjurkan pun. Kalau lepas kerja dia layan macam office, payahlah kan. Kerana ini ya, balik kepada habit kita lah. Jadi I'm not going to go into that into so much detail. Tolong baca. Dan di situ ada satu ayat Quran ya, dalam surah An-Nisa. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, saya sebutkan situ. Dan it is something one of the very powerful ayat yang Allah gunakan dalam Quran. Bagaimana kita boleh mengawal diri kita daripada bisikan-bisikan ya, bisikan-bisikan yang jahat. Ya, dan Allah sebut dalam beberapa surah lagi, qad aflaha man zakkaha, berjayalah mereka-mereka yang mensucikan jiwa-jiwa mereka daripada bisikan-bisikan yang jahat. Sebab Allah sebut dalam Quran dalam surah Asy-Syams, Allah kata apa? Allah yang menggerakkan ya nafsu-nafsu yang baik dan juga bisikan-bisikan yang jahat. Terpulang kepada kita. Kalau kita ambil yang baik, Allah sebut qad aflaha man zakkaha, berjaya mereka yang mengambil bisikan-bisikan yang baik, pedoman yang baik, dan rugilah mereka-mereka yang mencemarinya, Allah sebut ya. Dan sebagai conclusion daripada apa yang ada satu lagi ya, yang adalah surah Al-A'raf ya, surah Al-A'raf ya, Allah SWT berfirman, fa imma yang za'anna kan minasyaitan, disebut amin. Lagi powerful. And if an evil suggestion comes to you daripada syaitan, sesuatu bisikan datang daripada syaitan, apa remedy yang Allah bagi? Allah sebut nazhum fastaghid billah innahu samiun alim, Allah sebut ya. Dan Allah sebut segeralah kita mencari perlindungan kepada Allah, dan indeed Allah sesungguhnya Allah Maha mendengar dan Maha mengetahui, disebut ya, surah Al-A'raf. Maksud ini kita kena buat sebagai satu habit lah. Ya, kadang-kadang kita terasa nak buat sesuatu yang kita tahu itu adalah larangan, dan quickly go back, balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, please ya, bantulah saya ya Allah, saya lemah, bagilah kekuatan kepada saya tak nak dengar. Saya alhamdulillah last night saya duduk di hotel, dan hotel saya tak ada coverage. Telefon tak ada coverage. Jadi orang kata telefon, alhamdulillah balik sempat dah tidur 3-4 jam kan, tak ada coverage. Dan bagi saya ialah saya ada keperluan nak telefon balik rumah, nak cek isteri ke anak ke apakah, tak ada coverage pun rahmat juga. Ya, of course saya boleh marah, apalah buat hotel coverage pun tak ada. Ya, but in end of the day, kalau kita fikir tentang yang positif yang tak ada coverage, alhamdulillah saya dapat rehat. Kalau tidak, hari ini semua tidur, saya coba tidur. Kita pula menantu tak berdaya apa, dan take it positively. Ya, positively benda-benda yang berlaku. Dan saya nak pergi kepada satu tentang sambung sikit, character and reputation. And apa penting sangat karakter ini? Karakter ni apa ni? Tadi sebut perwatakan. Ya, kadang-kadang kita confuse
antara perwatakan dan reputasi kita. Ya, dan saya senaraikan di situ beberapa sampel, ya, beberapa contoh. Ya, saya letak satu dalam yang di bawah tajuk character reputation ini, the pursuance of piety begins by making our reputation a reflection of our character. Ya, keimanan kita ini bermula dengan apa? Making our reputation, reputasi kita sebagai cerminan ataupun hanturan daripada perwatakan. Ya, jadi maksud reputasi kita ni sepatutnya adalah reflection, ya, reflection daripada kita punya perwatakan, ya, bukan sebaliknya. Dan saya letak just bagi senang kita nak faham, reputasi is what lead you. It is what you lead others to believe you are. Reputasi kita, reputasi saya begini. Jadi saya reputasi saya menjaga orang percaya kepada saya. Ya. On the other hand, dia sebut apa? Character is what you really are. Ya, perwatakan itu adalah sebenarnya apa kamu. Ya, bukan reputasi. And the reputation may be reflected in the combination of your name and your image. Betul? Kadang-kadang orang dengar nama saja, ni sekian-sekian, orang kata, oh hebat orang itu. But on the other hand, character is the essence of your being. Ya, perwatakan adalah sebenarnya apa orang itu. Reputation is the wrapping, ya, bungkus saja, yang luar saja, kulit dia saja. Reputasi itu kulit saja. Character is the content. Ya, karakter ataupun perwatakan itu adalah apa yang ada di dalamnya. Ya. Now, reputation is the outer reflection, character is the inner reality. Ya, biasa ialah minta maaf saya sebut kadang-kadang orang selalu kutuk orang, sorrylah kutuk ataupun hina orang yang pakai tudung. Alah, dia tudung aja pakai, tapi orang jangan cakap gitulah. Ya, tudung itu apa dia? Tudung is actually a reflection of what is in themselves. Ya, dan kadang-kadang ialah semalam saya di ATM. Ya, saya pagi sekejap saya keluar dengan anak saya kecil, ya, baru 4 tahun plus lah. Pergi ke ATM, saya berjalan dengan seorang lady. Sama-sama pergi ke ATM, saya membuat keputusan, although kita selalu sebut ladies first, saya buat keputusan untuk pergi dulu. Masa saya potong trip lah kata orang kan, but I felt bad. Dalam hati saya rasa tak seronok lah buat macam tu kan. Elok, polite-nya lagi terbaik apa dia, cik, you puan dululah. Saya kemudian tak apa, boleh. After all, bukanlah masalah ke ATM pun. Kenapa saya memilih nak buat begitu? Saya tengok cara pakaian dia, Masya Allah, menggegarkan hati saya, jiwa saya. Kalau saya nak duduk belakang dia seminit, 2 minit, Masya Allah kan, syaitan apa semua. Kita dah cakap kalau boleh kita elakkan. Kalau saya nak elakkan daripada itu. Anak saya pun datang depan sebut, budak kecil tu kata, Father always say ladies first. Dia kata, but not today. Dia kata. Dia budak kecil tak apalah, tak ada apa-apa. Ya. To say that, Masya Allah, at times benda-benda macam ni. Ya. And the reputation is made in a moment. Sekejap saja, kita boleh create reputasi untuk diri kita. Sebenarnya perwatakan pula macam mana? It is built over a lifetime. Ya, perwatakan dibentuk lifetime apa? Sepanjang hayat, ya. Dan reputation may be reflected in what people write about you in the tombstone. Apa yang orang tulis dekat batu apa, kat batu nisan. Saya kadang-kadang pergi dekat Bukit Kiara tu kan, kubur, Masya Allah, saya suka. Macam-macam yang orang tulis dekat kubur, ya. Ada siap puisi pun ada, sajak pun ada. Untuk hidup pun, yang mati saya pun tak tahu, tapi dia buatlah. But sebenarnya karakter dia apa dia? Karakter is what angels report about you to Allah. Bukan apa yang tertulis di batu nisan, tetapi yang sebenarnya kita nak apa yang malaikat nak laporkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang itu yang kita nak dapat, ya. So bila sebut tentang habit ataupun tabiat ini, dia biasa boleh membawa kepada dua. Satu, tabiat yang baik, tabiat yang buruk. Ya, tabiat yang baik, alhamdulillah, membawa kepada amal-amal yang baik. Bila sebut tabiat yang buruk, kita nauzubillah, dia membawa kita kepada maksiat dan jauh daripada amal ibadat dan sebagainya. Dan kita kena faham dahulu psikologi orang-orang yang mempunyai tabiat yang buruk ni macam mana. Ya, atau orang yang berdosa. Ya,
Dari segi psikologinya, bagi orang yang mula-mula sekali melakukan dosa, of course dia akan rasa bersalah. Allah, sepatutnya aku jangan isap rokok lah. Kali pertama isap rokok kan, dia pun mungkin masa zaman sekolah ke apa, jadi saya tak boleh isap rokok ni. Ataupun aku buat pun lah, sepatutnya aku tak boleh buat macam tu. Tapi bila dia dah jadi habit, bila jadi satu tabiat, dia buat lagi, dia jadi biasa dah. Dulu dia kata, dia takut-takut isap rokok, dia dah biasa lah kan, mula-mula. Sekarang tengok relax aja. Depan mak bapak isap rokok. Satu, saya tengok dalam masyarakat India ini, ya, masyarakat India ini, walaupun dia bagaimana tinggi kedudukan dia, pangkat dia, education dia, pelajaran dia, jarang-jarang si anak duduk isap rokok depan mak bapak dia. Dia tengok bapak dia yang sudah tua datang, dia sempat lagi. Walaupun dia sudah tua, bapak dia lagi tua, dia sempat boleh hilang, dia sorokkan rokok ataupun padamkan rokok. Ya, very unlike saya tengok dalam masyarakat lain, kadang-kadang dia boleh minta mancis, suruh bapak dia nyalakan rokok. Yang paling bagus, bapak pula minta rokok dekat anak. Itu bagus dengan bapak kan. Ya? Itu biasa ya. Jadi mula dengan rasa apa? Rasa serba salah. Kemudian jadi biasa. Yang ketiga jadi ketagih. Jadi ketagih. Everything starts like that. Dia mula-mula guilty conscious tu ada. Ya, biasa orang berdosa macam tu lah. Mula-mula apa-apa buat pun terasa berdosa. Ya, kemudian dia dah biasa-biasa. Kemudian jadi ketagih. Yang paling kemuncak apa dia? Dia sanggup menghalalkan apa yang haram. Perkara haram yang dilakukan, dia kata apa? It's okay wah. Ini dunia hari ni kena maju lah. Be civilized lah. Kenapa kita ni terlalu apa? Jumut. Ke situ pula pergi. Ya, ini psikologi biasa orang yang melakukan kesilapan. Jadi habit. Bila sebut tabiat kita membentuk tabiat kita. Kalau kita tak address tabiat kita ini dengan sempurna, akhirnya kita akan berakhir gitu. Ya, kenapa kita bincang tajuk ini? Dia ada kaitan dengan kerja kita. Ya, dia ada kaitan kalau kita cakap tentang personal development. Cuba kita lihat tabiat penting kerja. Ya, saya pernah ada seorang, saya bekerja di bank dulu, seorang pegawai di bawah saya, dan selalu datang lambat. Tabiat suka datang lambat, dan saya seronok dengan dia pasal aku. Setiap kali lambat ada alasan yang berbeza. Kadang-kadang dia bagi saya idea untuk datang lambat. Kadang-kadang kalau aku lambat pun, bos aku akal GM tadi, alhamdulillah alasan aku. Kita je bagi idea macam tu kat kita. Ya, pasal apa? Tabiat. Ya, bila dia berubah, bila dia nak ubah, bila sampai kepada nak buat dia punya evaluation kan, ya, bila datang nak buat appraisal, hujung tahun nak buat appraisal. Appraisal is very important kalau banking lah kan. Kita dapat promotion ke, increment ke, atau nak dapat additional bonus ke apa, penting. Jadi waktu tu saya corner dia. Saya kata, kau buatlah appraisal untuk diri kamu sendiri. Sebab kamu mengetahui diri kamu daripada saya mengetahui diri kamu. Dia duduk, dia menangis keluar air mata, dia kata jangan buat macam tu lah bos, dia kata. Tapi yang nak saya buat apa? Nak kata you selalu datang lambat. You pun tahu apa konsekuensi dia kalau datang lambat. Takkan saya nak tulis dekat appraisal setahun, separuh daripada, after the working days, you datang lambat. Itu yang benar. Kerana dia pun, of course saya tak buat macam tu lah. Dan saya pun tak tulis lebih daripada apa yang dilakukan. Ya, saya tak kata dia ini selalu penting ataupun lambat. Dan saya pun tak kata ia ni perlu diambil tindakan. Saya kata this is the best I can boleh bagi you. Dia baca, dia kata thank you very much. Alhamdulillah, itu tahun yang terakhir dia penting. Ya, pasal apa? Dia choose, dia nak berubah. Dia nak ubah tabiat dia. Ya, because saya bagi tahu kat dia gini, saya kata if you are doing this, saya boleh confirm your son, your children will do the same thing. Ya, tak percaya pergi tanya dekat kawan, berapa kali nampak pergi kelas. Pasal apa? Kan Melayu yang katakan, pepatah Melayu kata, bapa rintik anak. Ya, it is, you can never go away, don't worry. Don't worry lah, kalau kita hebat, kita boleh mengimpikan anak kita jadi hebat. Kita suka penting, boleh. Setengah-setengah bapak-bapak, kadang-kadang anak minta, bapak tolong beli pen. Bapak kata apa? Tak apa, saya ambilkan pejabat nanti. Ada kan? Dia boleh macam tu bapak-bapak. Nak pensel pun kata tak apalah, aku ambilkan office nanti. Buat balik tak beli. Besok anak pula jadi besar apa? Dia pun kata, mak kata tak ada nasi lah, kalau kata ada beras kat rumah, mak kata, anak kata apa? Tak apalah, pergi kat kedai mana-mana. Pasal dia dah biasa dengan keadaan. Tapi benda nampak kecil. Kerana, sorry lah tu sebab saya pernah sebut di sini dulu kan. Kalau datang dulu masa saya kerja di bank, tengok
Pen pun ada nama bank. Kalau tengok kertas pun, letterhead pun nama bank. Paperclip nasib baik tak ada tulis kat situ nama bank. Stapler, bank punya. Mark, bank punya. Mineral water kadang-kadang ada nama bank kat rumah. Patutnya pakai kat bank je lah kan. Tabiat. Ya, kadang-kadang sudah terbiasa until I control myself, laki saya become a Muslim. Dan because saya kita belajarkan, you are accounted for whatever you are doing. Besok kita kena jawab pada perkara semua benda yang kita lakukan. Itulah. Otherwise entahlah, rumah saya separuh bank dah ada kat rumah pun, selain daripada duit ya. Dan itu tentang pembentukan tabiat ini ya. Dan of course bagaimana caranya kita nak mengekang tabiat yang tidak baik ya. Banyaklah contoh, salah satunya adalah tentang puasa ya. Puasa itself, bagaimana Nabi SAW pernah sebut ya. Dan Allah jadikan puasa ini sebagai apa? Sebagai satu muhasabah kepada kita. Cantik ya. I think less than 2 months plus dah kot kan. Less than tak sampai 3 bulan pun kita akan sampai kepada Ramadan. Dan Ramadan ini yang Nabi sebut kepada kita, barang siapa masuk ke dalam Ramadan dan keluar daripada dia, dan kalau tidak membawa apa-apa perubahan, mereka manusia yang rugi. Ya, sepatutnya kita bukan tunggu nak datangnya Ramadan. Sepatutnya kita sudah bermula dah. Ramadan dah start sekarang ada bagi kita. Kenapa? Kita sekarang ni Jamadil Akhir. Karena and of course dalam lagi kita nak kepada Rajab, Syaban. Our Ramadan starts now. Ya, dan kita dah prepare dah, oh man, holiday semua. Berapa hari lagi untuk Ramadan? Tinggal berapa hari lagi untuk Ramadan? Anybody? Apa nak bagi ya? Quran tadi bagi lah, kalau minum water boleh kot. Ya. Berapa ya? 2 bulan lagi. Kalau 2 bulan saya pun dah berapa hari? 2 bulan berapa hari? At least kita dah ada countdown dekat rumah kita kan. Dah cakap dekat suami kita, dekat isteri kita, dekat anak-anak kita, tak lama lagi kita Ramadan, tinggal lagi 69 hari, 67 hari, 60 hari, ni hari-hari dah. Mental preparation ke arah situ dah. Bukan tunggu Ramadan nak buang tabiat buruk. Daripada sekarang kita dah sikit-sikit dah gugur dah. Kenapa? We are going towards Ramadan. Kita nak masuk dalam Ramadan dalam keadaan kita suci. Bukan nak keluar dalam keadaan suci daripada Ramadan, tapi kita dah ada dah. Bukan buat preparation mental kita macam tu. Tabiat. Ya, kita jarang-jarang bincang tentang hal itu sekarang kan. Biasa dalam Ramadan semua kita jadi macam malaikat. Biasalah. Ya, malaikat pun jadi macam malaikat, kita pun jadi macam malaikat. Ya, kecuali yang syaitan dah buat kerja atas kita setahun, dia itu memang tak boleh kita nak ubah macam mana kan. Dan satu lagi, selain daripada puasa, apa dia? Al-Quran Allah sebut inna solati tanha anil fahsya'i wal munkar. Ya, tabiat yang buruk ini boleh kita buang. Ya, macam mana caranya? Itu yang Allah prescribe dalam Quran yang Allah beri kepada kita. Apa dia? Solat kita. Ramai selalu tanya saya pun tanya diri saya. Ya, kita pun Allahu Akbar, kita solat. Tapi namun ramai orang yang solat jaga insya-Allah, alhamdulillah, tabarakallah. Tapi waktu yang sama dosa pun hantam juga lah kan. Ya, rasuah pun jalan juga. Ya. Konten kerja pun biasalah kan. Kenapa solat kita ni tak dapat kita nak kekang perkara-perkara yang ini? Ya, balik kepada yang tadi saya sebut, ya, reflection kita, reputasi yang keluar. Ya, reputasi kita yang keluar, tapi yang important sekali apa dia? Yang ke dalam tu. Ya, karakter kita ni, perwatakan kita yang di dalam. Yang luar itu selalu kita, kadang-kadang saya pernah one sister bagi tahu, Ustaz, although saya tak pakai tudung, sini, dia tunjuk tangan dia kat sini. Ya, macam ni dia kata. Saya fahamlah dia nak sebut hati dia ni baik, hati lah kot. Memang dalam satu hadis Nabi SAW sebut Allah bukan akan lihat kepada perwatakan kamu, tapi Allah akan lihat pada apa yang ada dalam jiwa-jiwa kamu. Memang ada. Tapi kalau kita silap ambil hadis itu, we may end up in a bigger trouble. Kenapa? Memang betul lah. Ya, dia ramai, Masya Allah, tabarakallah, ramai sisters kita yang tak bertudung, akhlak mulia, very hard working, memang amanah, cekap, dia the best. Ya, when come to work and everything. Tapi sebaliknya itu hal luaran. Hak dalaman ni apa dia? Dia berkaitan dengan akidah kita. Hal luaran itu syariat. Ya, hal luaran itu syariat, tapi hak dalam itu apa dia? Akidah kita. Kalau kita sebut Allah tahulah, maksud kita ada masalah dengan akidah kita, masalah keimanan. Ya, masalah keimanan. Kalau iman kita mantap, Allah be with it lah.
Ya, tak apalah, ini Allah suruh buat, saya buat, gitu. Jadi tak apa yang kita nak bagi. Yes, kita understand, kita sampai tak ada kesediaan apa. Kenapa? Apalah orang sebut, what my neighbor will say kalau saya pakai tudung, apa kawan-kawan saya akan sebut, apa my boyfriend akan sebut. Ini akan jadi dalam ini. Tapi jarang kita sebut apa Allah akan sebut kalau saya tak buat gitu. Jarang. Kerana kita banyak concern for people daripada concern kita ubah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita kena ubah. Ya. Dan apa habits yang perlu, tabiat-tabiat yang perlu kita pupuk untuk diri kita. Ya. Dan untuk membentuk pembentukan sasiah diri kita dan juga kepimpinan. Saya pernah sekali baca, dulu pernah ikut yang what you call that, the 7 habits of highly effective people, Stephen Covey. Ya, dan saya, kalau kita tengok apa yang Stephen Covey sebut, bagus ya. Dia memula dengan sebut apa? Be proactive. Baguslah, proaktif ni apa? Buat lebih daripada apa sepatutnya kita buat. Ya, sepatutnya kita buat kerja kita habis pukul by 4 o'clock kita kena habis, tapi 3:30 kita dah habis dah. Proaktif. Ya, sepatutnya target kita, say something, we are given a target buat 60%, tapi kita boleh buat sampai 65%. Proaktif. The extra 5% is proactive. Ya. And ini yang mula-mula yang sebut Stephen Covey. Secondly disebut apa? Begin with the end in your mind. Apa-apa kita nak buat bermula dengan akhirnya. Apa saya punya matlamat, tujuan dan apa dia. Ya, I remember saya baru ni with my son. Ya, anak saya dia keluar MRSM, dia offered di sekolah agama dah. So saya nak hantar dia balik last weekend. Dia kata, a lot of my seniors bully lah bapa. Sekarang ni action betul lah. Mentang-mentang dia orang itu. I say, jangan cakap macam tu. Ya, you nak jadi apa? Because sekolah dia sekarang ni ada sekolah akademik, sekolah agama, yang dulu sekolah agama, sekarang dah tukar jadi sekolah tahfiz akademik. Dia ada tahfiz, hafal Quran, waktu yang sama, dia ada akademik. So my son, he want to become a scientist yang hafal Quran, dia kata. I said, fair enough. I said, you should begin with the end in your mind. You nak jadi apa? You kata you nak jadi scientist and you nak hafal Quran. That should be there in your mind. Whatever comes in between, jangan tengok sebagai issue. Because you are going to end up there. That's our destiny, itu tujuan kita, itu tempat kita nak tuju, and go for it. And then I sebut satu, saya teringat yang kita selalu baca Quran kan. Kerana alangkah baik kalau kita baca Quran itu immediately kalau kita boleh faham. Masya Allah. Kerana kadang-kadang boleh meleleh air mata kita lah. Kerana saya relate pada dia surah Yusuf. Kita ada surah Yusuf, balik baca please. Cuba at least baca terjemahan dia lah. Ya. Tengok surah Yusuf, Allah daripada awal sebut kepada dalam Quran surah Yusuf, dan ayah dia bagi tahu kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Dia kata awal-awal ayah dia bagi tahu, dia kata dia ada satu mimpi tentang baik tentang diri kamu, tapi dia kata apa, walaupun benda itu baik, please rahsiakan. Kadang-kadang kita ada sesuatu very interesting, good for ourselves, not